איר האט געוואוינט אין א קיבוץ אין לאדזש וואס איז געווען א צענטער פון אידישער קולטור נאך די מלחמה. וואס געדענקט איר פון יענע יארן און מיט וואס האט איר זיך באשעפטיגט? יא, דארט איז בכלל נישט געווען קיין גרויסע באשעפטיגונג, ווייל עס איז געווען נאך די מלחמה, און ס'איז געווען וואס מ'איז אין א קיבוץ, אנדערע האבן געוואוינט אין ספעציעלע לאגערן פון דער אונרא, מסתמא פון אנדערע שול, יע, און מ'פלעגט זיי געבן עסן, יע, נאר אין די קיבוצים, איך איך האב געדארפט ארבעטן אין די קיבוצים, כ'האב זיך באגעגנט מיט מיט שמעלקע קאסאגינסקי אויך דארטן, און כ'האב עטוואס פארדינט, אבער כ'האב נישט געלעבט פון די פארדינסט, כ'האב געלעבט נאר פון קיבוץ, דארט אין קיבוץ האב איך האב איך געמאכט כארן אליין ווי ווייט איך האב געקענט, און געזונגען מיט זיי, און ס'איז געווען קאנצערטן וואו איך פלעג אקאמפאנירן זינגערס, די קאנצערטן זענען געווען פארן קיבוץ אליין, און און דאס אלץ איז דאס, איך האב געמאכט אויך לידער, אנגעהויבן מאכן לידער, מוזיק איז דאס צו צו ווערטער, אחוץ דעם האב איך פארדעם געמאכט אויך מיינע אייגענע ווערטער, איידער איך בין אריין אין קיבוץ. וויפיל מענטשן האבן געלעבט, האבן געוואוינט אין קיבוץ? איך מיין אפשר א פופציג. איך מיין אז איך, ס'איז געווען עטליכע שטאק. אה, ס'איז געווען א בנין. א בנין, יא, אבער ניט ניט קיין א באזונדערע בנין, ס'איז געווען א טייל פון א גרויסן בנין, ווי ווייט איך ווייס, אונזער קיבוץ, אנדערע קיבוצים ווייס איך ניט. דעמאלטס זענען געקומען שוין אסאך מענטשן, ס'איז געווען אסאך קיבוצים, און מיר זענען געווען אין, איך בין געווען אין לינקע פועלי ציון, אנדערע געווען אין רעכטע פועלי ציון, אנדערע געווען אין אנדערע דרור און אנדערע נאך פרומע און אזוי ווייטער און אזוי ווייטער. איר האט געארבעט אויפן פעלד אין קיבוץ אדער? אוי ניין איך האב נישט געזען מ'זאל ארבעטן אויפן פעלד, ס'איז געווען אויך אזא צייטווייליגע זאך, ס'איז געווען א צייטווייליגע זאך ווייל אלע זייענדיג א געוויסע צייט אין קיבוץ פלעגן אוועק פארן קיין ישראל, ישראל פלעגט מען פארן, ס'איז אומלעגאל, איר ווייסט דאך אז די ענגלישע מאכט האט נישט געלאזן מען זאל קומען קיין ישראל, און מ'איז געפארן אומלעגאל, איז אסאך ווייסט דאך פון די שיפן, איז געווען געפארן אין אומלעגאלע שיפן אויכעט, פלעגט די ענגלענדער נעמען די שיפן, פארהאלטן, און זיי שיקן קיין ציפערן. ציפערן איז געווען אזא אינזל, א גריכישער אינזל, נאך היינט איז ער נאך ווייטער, דער אינזל היינט האבן זיי א באזונדערע מלוכה, און דארט איז געווען camps, איז לאגערן, און די אלע זענען געבליבן אין די לאגערן, און געווארט ביז ס'וועט קומען זייער ריי צו קענען פארן קיין ישראל לעגאל. אבער ס'איז געווען שווער צו פארן לעגאל אין ישראל, ווייל ס'איז געווארן אלץ ערגער און ערגער מיטן פארן. אין אזא פאל האב איך זיך דערוואוסט פון מיין מומען, אז איך האב מיין מומע'ס לעבן, און זענען מיר געווען אויף א קאנצערט פון מיינע לידער, וואס איך האב געפונען איינעם א גרויסן פירער פון, א אידישן פירער, יעקב פת, און ער האט זיך אוועקגעפירט אין אמעריקע, און מיין מומע איז געווען א אין ארבעטער רינג, א א מיטגלידערין, מיין מומע, און זי איז געווען אויפן קאנצערט און זי האט געהערט מיין ליד, זי האט נישט געוואוסט אז איך לעב, און זי האט מיר אנגעהויבן צו שרייבן, און דערנאך האט זי מיר אנגעהויבן צו רעדן צו מיר, זי האט געוואלט איך זאל פארן קיין ישראל, אבער זי זאגט בעסער איז איך זאל פארן איצטער קיין אמעריקע, ס'איז נישט איצטער וועל איך קענען, ווייל אין אמעריקע האב איך שוין אלטע מומעס, און איך האב איינעם א פעטער גאר אן אלטן, און ווער ווייסט, איז בעסער זאל איך זיין אין אמעריקע און נאך וועל איך פארן אין ישראל. זיי האבן געמאכט א פלאן, אבער דער פלאן איז נישט געלונגען. אנשטאט דעם בין איך געפארן, בין איך געקומען, בין געפארן קיין איטאליע און זיך אנגעהויבן לערנען מוזיק.